Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini diantara obatnya. Kalau bisa nggak marah, nggak usah marah. Kalau nggak bisa, maka obati. Ketika marah dalam keadaan berdiri, maka duduklah dan seterusnya seperti kemarin. Wa qala lan dawu sapa Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad. Wa qala lan dawu sapa Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad aidon halimane al ghadabu tawi ghadab minasyaitani ku saking setan fayam bagi mongko posayukjo atau mongko pantes lil insani kedua manusa an la ya'mal apa yen ora ngamal sapa insan sayan ing suci-wici halatal ghadab ing dalem nalikane ghadab abadan ing dalam selawasih li anna kulla syai'in kana temen stune saben-saben suci yafalu kang nglakoni sapa insanu ing ma fitil kasating dalam mengkono waktu muring atau waktu ghadab ghairu syadidin kora temenan wa hukiyalan den critakake baina makana apa ing dalam suci waktu ono al imamu sapa imam rupane Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu roki bayar kabu iku nunggang sapa imam daba tau ing tunggangane imam data yaumin ing dalam suci dina ata kang teko ing imam atin sapa wong kang teko wa qala lan ngucap sapa atin lau maring imam azim ngakungno sira Allah ing Gusti Allah majaro mongko ganjar sapa Allah kaing sira ya Ibnu Abbas ini Ibnu Abbas lakot mata yakti teman-teman mati waladuka sapa anak sira fanazala mongko tumurun atau leren Ibnu Abbasin sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu andabati saking tunggangane Ibnu Abbas wa shallalan salat sapa Ibnu Abbas lillahi marang Allah taala rakaatani kelawan 2 rakaat wa ba'da ma faragha ing dalem sawise rampung sapa Ibnu Abbas minas sholati saking sholat kola mongko ngucap lahu maring Ibnu Abbas ar-rajulu sapa wong lanang ajibtu kawok sapa ingsun laka maring sira ya Abdullah akhbaru wa kabar sapa ingsun kaing sira bimauti waladika kelawan matine anak sira fatas takfilu mongko madhep sapa sira al khabaru ing khabar atau nerimo sapa sira al khabaru ing khabar bis sholati kelawan salat faqala mongko dawuh sapa faqala mongko dawuh lahu maring rajul Ibnu Abbasin sapa Imam Ibnu Abbas ya hadza kiki rajul awama qara'ta natawi sura maca sira kaula ing dawuh Allah taala ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah innallaha ma'as-sabirin ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina ista'inu amriyo pitulung sira kabeh amriyo pitulung sapa sira kabeh atau sira kabeh bis-sabri kelawan sabar wassolati lan sholat innallaha temenestune Gusti Allah ma'as-sabirina iku sertane pira-pira wong kang padha sabar. Ini diceritakan Ibnu Abbas satu waktu naik kendaraan kemudian dikabari oleh seorang pemuda kalau anaknya meninggal dunia. Ternyata setelah mendengar kabar tersebut beliau tidak susah, ya susah mungkin sih, namun ekspresinya santai. Kemudian beliau juga tidak marah. Setelah mendengar kabar, beliau langsung sholat. Ini, langsung sholat. Setelah itu ditanya, ya Ibnu Abbas, saya datang padamu membawa kabar anakmu meninggal dunia. Tapi setelah kau mendengarnya, kau sabar dan sholat. Kamu sholat.
Why? Kenapa? Tidak nangis, tidak marah, dan kenapa? Kemudian Ibn Abbas berkata, tidakkah kau telah membaca firman-Nya Allah, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah, innallaha ma'as-sabirin. Jadi begini, ketika kita sumpek, resah, galau, ya, solusinya oleh Al-Quran ini sabar dan sholat. Sabar dan sholat. Logikanya, kenapa orang sumpek, orang sedih disuruh sholat, disuruh sabar, disuruh sholat? Begini, ketika kalian ini punya sumpek dengan manusia, ya, maka cara menghilangkan sumpeknya, selesaikan dulu permasalahan tersebut dengan manusia, kan begitu. Nah, ketika kita sumpek, maka kadang kita curhat kepada orang yang paling dekat dengan kita, atau orang yang ada di atas kita derajatnya, matur, minta solusi. Dengan sholat ini sudah pas. Ketika sholat berarti kita menghadap zat pencipta sumpek, menghadap zat pencipta semua permasalahan, semua persolusian. Makanya ketika sumpek, solusinya sabar, kemudian sholat. Karena sholat ini kita menghadap zat yang menciptakan sumpek, tentunya dengan harapan oleh Allah sumpeknya dihilangkan. Jadi solusinya dua, bukan ngopi dan rokokan, bukan jangkruk, bukan mabar. Ini mah ngopi sumpek, kok yang ngopi main ya udah. Kadang justru di tengah jalan jadi sumpek. Tengah-tengah mengopi, ledepak jauh, bannya bocor, HP ini cecer, jadi sumpek. Nah, seperti itu. Jadi solusinya dua, sabar dan sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yumkinu ana ta kongang izalatu asul ghadabi, apa ngilangi asale ghadab? Apakah mungkin menghilangkan ghadab sama sekali? Biriyadati, kelawan riyadhah, topo broto. Riyadhah itu, riyadhah itu identik dengan menahan hawa nafsu. Maka kalau kalian ingin riyadhah, ini saya ingat dawuhnya almarhum abah saya, riyadhah itu melawan hawa nafsu. Sekarang yang paling kamu senangi apa? Rokok. Berhenti kamu rokokan. Itu namanya riyadhah. Kamu apa hobinya? Jalan-jalan. Berhenti kamu jalan-jalan. Diniati riyadhah. Itu begitu. Gak usah macam-macam sudah. Kamu apa hobinya? Hobinya gak belajar. Hentikan hobi tersebut, belajarlah. Belajar itu bagian dari riyadhah. Makanya banyak beberapa guru yang tidak menganjurkan, ya, bagi santri-santri yang dalam masa mencari ilmunya ini, ada yang menganjurkan gak usah poso-posoan, gak usah tirakat-tirakatan. Kenapa? Karena dengan tirakat, dengan poso, dengan puasa kadang, ya, ini bukan puasanya tapi kitanya. Dengan puasa kita lemes kadang, ya kan? Lemes. Akhirnya puasa dijadikan kambing hitam. Kenapa kamu tidak papalan? Adine pasah, lemes. Iya kan? Pasanya dibuat kambing hitam. Kenapa kamu nggak sekolah? Adine atangeh biriton, tirakat. Bukan puasanya jelek, bukan atangnya jelek, tapi lemesnya itu loh, meninggalkan belajarnya itu. Jadi kalau masih waktunya ngaji, ya ngaji. Begitu. Kecuali kalian bisa memanage, ya puasa, ya belajar. Wah, bagus itu. Tapi tidak pas molen kol petok pedung jaga kol lemak, dak ngaji, dak sekolah. Bukan puasanya jelek, tapi dak ngajinya, dak sekolahnya itu yang jelek. Begitulah. Maka tirakatnya anak pondok apa? Ya istiqomah ngaji, istiqomah kewajiban, itu sudah bagian dari
tirakat. Silahkan kalian puasa atau melakukan tirakat yang lain, yang penting tidak meninggalkan kewajiban pesantren. Itu seperti itu. Al-haqqu ta'bir yadati amlau tawa ora. Al-haqqu ta perkara kang hak ana iku temen setune kelakuan mabaki ya ora tetep. Al-insanu sapa manusa yuhibbu iku demen sapa insan syai'an ing suwi-wiji wayak krohulan sengit sapa insan syai'an ing suwi-wiji waya fikulana coki hu ing insan syai'on apa suwi-wiji waya khalifulan nulayani apa se hu ing insan akhara ing dalam wektu kang meneh ya fala buddha mongkora kena kora ayyuhibba apa yen to demen sapa insan maing perkara yuafiku kang nocoki apa ma waya krohulan sengit sapa insan maing perkara yu khalifu kang nulayani apa ma wal ghadabu tawi ghadab yattabi'u iku anut apa ghadab zalika ing mengkono zalika ing mengkono itu fala buddha ayyuhibba ilairihi illa annama nging temen stune perkara yuhibbu kang temen ing mal insanu sapa manusa yang kosimu iku dadi keandum atau dadi kebagi apa ma ila salasati aksamin maring telu piro-piro pembagian. Al awalu ta kang nambuan maiku perkara wa kang utawi madaruratun iku pokok atau mesti fi hakil kafati ing dalem hake sekabehane kalkuti kaya pakanan pokok wal maskani lan oma wal malbasi lan penganggo wa sihatil badani lan sehati badan wa sihatil badani lan sehati badan fa iya mongko tawikut ilah daruratun iku pira-pira perkara kang pokok layak luara sepi al insanu sapa manusa min karati zawaliya saking sengite atau saking sengit ilangi kut atau darurat gitu. Al-qismu ta kang kaping utawi al-qismu ta pembagian asane kang kaping pindho maiku perkara laisa kang ora ana apa madrurian iku pokok atau mesti liahadin kedue wong suci minal khalqi nyata saking makhluk kal jae kaya dene pangkat wal malilan pondo al kasiri kang akeh wal hilmanilan anak piro-piro anak wadawa bilan piro-piro kendaraan fa inna hadhil umur mongko temen istune ikilah piro-piro perkara sorot iku dadi apa hadhil umur mahbubatan iku den senengi bil adati kelawan pengadatane wal jahlilan orang ngerti bima qasidil umuri kelawan piro-piro tujuane piro-piro perkara kang den tutur. Artinya kebutuhan itu ada kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok ini pada umumnya ya. Kita kalau kebutuhan tidak terpenuhi pasti marah. Pada umumnya. Nah, ini hubungannya dengan apakah ghadab itu bisa dihilangkan sama sekali, dibersihkan, dicabut sampai seakar-akarnya. Ternyata dibagi dulu. Begitu. Perkara yang kita senangi itu ada kalanya bisa kita dapatkan, ada kalanya bisa tidak kita dapatkan. Kalau kita dapatkan otomatis kita bahagia. Kalau tidak kita dapatkan otomatis kita marah. Seperti itu. Ada lagi perkara yang memang menjadi pokok bagi semua manusia seperti rumah dan yang lainnya. Ini ketika itu hilang, kita otomatis akan marah. Kemudian ada perkara yang tidak pokok bagi seseorang. Apa contohnya? Pangkat. Ada orang yang tidak suka pangkat. Lah, kok tak ada dia pengadil, tak ada dia bupati, tak ada dia presiden, nyaman, ditereng biasa lah. Good manggut, rokokan, ngopi. Seperti itu, ada seperti itu. Ada yang tidak suka jadi orang kaya, ada. Tak nyaman ditereng sogir ya.
Mana ya? Pagi ke pasar, tak bisa ngopi. Malam tong hitungan berpesi pajuh, rogi apa on? Ontong. Mari dia iya tedu. Subuh jaga, mari bojong ke pasar boleh. Pas bila ngopi nah. Kan begitu. Nyaman yang ngangkau diri ya. Katanya orang tadi bener cangkok bener. Kata orang yang gak suka kaya. Nyaman yang ngangkau dia pagi ngopi, meles. Mari meles ala aku sekedar. Mari dia iya lah tedu. Malam mabar. Mari ngopi boleh. Tedu boleh, ngopi boleh, ala aku boleh. Kalau orang yang kaya-kaya itu kadang nggak seperti itu. Pagi sibuk kerja sampai kadang sampai sore. Setelah itu capek tidur sebentar maghrib malam dihitung lagi, dievaluasi hasil kerjanya bagaimana. Orang sibuk seperti itu. Tak nyaman lah, nyaman nggak babat baik. Begitu akhirnya. Ada yang seperti itu. Tak lebur tirai soki. Dia usah kaya, yang penting hidup bahagia. Jangan. Kalau yang miskin, kalau yang kaya saja belum tentu bahagia, apa boleh ya? Yang miskin. Kan begitu toh? Iya kan? Yang penting hidup tenang. Kalau yang kaya saja belum tentu tenang, apalagi yang miskin. Encaan si soki deh iya. Encaan si melarat ini dia. Ya nyaman dunia. Saya nyaman ini hidup cukup. Ingin beli ini pesennya cukup. Ingin bangun rumah pesennya cukup. Ingin sedekah pesennya cukup. Seperti itu. Allahumma ja'alna minal cukupin. Kan begitu. Ingin apa-apa cukup. Ingin punya istri cukup satu di sini, satu di sana. Rekam dia. Jadi memang seperti itu. Ada memang orang yang tidak suka, dan ada yang memang orang itu suka. Mulai HP dilakukan dua, gentelo. Sepeda dilakukan banyak, dilakukan telo. Kenapa jong? Kita tahu apa kemudian itu namanya al-jahl bima qasitil umur. Di rumah dilakukan empat, bukan buat bisnis, pokoknya di. Kenapa? Tak tahu pokok kemudian ada yang seperti itu. Maka kalau sifatnya perkara yang seperti tadi, yang seperti tidak semua orang butuh, ini tentunya ketika kita tidak mendapatkan, kita bisa memanage sifat marah. Ya begitu. Fadal jinsu mongko tawi kiki jenis mimaiku setengah saking perkara ya tasawarukan dan temu ayang fakapeto kapecat al insanu sapa insan an asul waidi saking asale muring atau serengan alaihi ngatasima. Maka jika perkara tadi termasuk tidak semua orang butuh, ketika kita tidak mendapatkannya, kita bisa lepas dari sifat marah. Dia tak apa. Sepenting odiknya nyaman. Sepenting pagi ngopi rokokan, siang ngopi rokokan, malam ngopi rokokan. Bah, pesel di mah. Ibadah. Buktinya bisa ngopi bisa rokokan. Iya kan? Mun tadi pesel tak kira ngopi tak kira rokok. Mun tadi pesel pagi ngopi rokokan, siang ngedek karena tadi mau dipese pagi ngopi, siang ngopi, malam ngopi. Odinya selalu dengan ngopi, ngopeni masalah hati atau masalah iman. Begitu. Al-qismutai pembagian asalitu kang kaping cuy telu maiku perkara ya gunung kang ana apa madaruriyan iku bangsa mesti atau bangsa pokok fi akibatin nasing dalam hake sebagian manusia dunal badi tutus sebagian kang meneh kal kitabi kaya kitab masalan kelawan umpamane fi akil aliming dalam hake wong kang alim au wa adawatin nan piro-piro
wa adawati sonaati lan piro-piro alat nyambut gawe fi hakil muktasibi ing dalam hake wong kang nyambut gawe wa hadza utawi kiki salis atau mayakunu daruriyat yakhtalifu iku beda-beda apa hadza bil askhasi kelawan awa-awaan al hubbu tawi demen ad-daruri kang bungsu mesti maiku perkara sara kang awis sara ilahi maring Rasulullah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikauli kelawan dae wong manutawi sapane wong asbaiku dadi sapa man aminan iku wong kang aman fisir biing dalem badane man mu'afan tur iku wong kang bismillahirrahmanirrahim sehat fi badan yang dalam badan iman walau lan iku kedue man kudu zaumihi utawi makanan pokok dino iman faka annama hizat mongko kaya den kumpulake lau kedue man adunya apa dunya bihadza firia kelawan sekabiane dunya. Ini suka, senang itu seperti senang yang sifatnya pokok, yang sifatnya mesti, itu seperti halnya perkara yang telah diisyaratkan oleh Nabi Muhammad SAW. Apa? Yakni orang yang badannya sehat, ya kan? Badannya aman dan sehat, kemudian bisa ngakan, bisa ngopi, bisa rokokan, seolah-olah dunia non tibik lah. Pagi habis ngakan kos-kosan atau jam belum tuh apa, rokok apa ngopi nget-anget ngangak-angak di rokokan, rasanya itu enggak setaan di otak kan begitu. Masya Allah. Astagfirullahaladzim, nyaman. Seolah-olah orang paling bahagia seperti itu, namanya cinta apa? Senang yang betul-betul gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tak ada banyak kalau ditangkan terus. Wa ghayatur riyadati utawi puncake atau katoke riyadhah fil qismi ing dalam pembagian al awal kang awal ayak diraku yento ayu qadiraku yento ngira-ngiraake sapa man ala anna yuti ing ngatasi yento ora manut sapa man al ghadaba ing ghadab lalian adi makron ora krono ilang ghaizul qalbi ora krono ilang ghaizul qalbi apa serengane hati atau muringe hati bala yastamil bale orang nglakoni sapa manhu ing ghaizul qalbi fi dhahiri ing dalam zahire illa ala haddin ing atase angin ing atase batasan angin ing atase batasan ya yastahibu kang demen hu ing had asyar'u apa syariat wa yastahsinu lan milang-milang bagus hu ing had al aqlu apa akal. Boleh marah itu ada yang bagus, ada yang diperbolehkan selama marah itu ada batasan-batasannya. Wa zalika ta mengkono utawi mengkono lian adima ghaizul qalbi ilahiri mungkin uniku mungkin bil mujadati kelawan merangi wa takallufilan merti atau berusaha wal ihtimali lan nguatake atau nanggung wa hadza utawi kiki haddun hukmul kismiku hukumi pembagian asale kang kaping 3 aidon hale pole faryadatu mongko utawi topo broto atau riyadho fi ing dalam kismis salis tamna oiku nyegah apa riyadho al amal ing amal bil ghadabi kelawan ghadab wala ghaizilan serengan sama ghadab dan ghaiz ini
wa tutifu iku ngapesake apa riyadhah hai janau ing tangine ghadab hatta la yastadda sehingga ora banget ta'allumu apa tampa loro bil kubri kelawan ing dalam kuburan alaihi ngatasi man. Artinya ketika dia bisa menahan atau melakukan ghadab yang sesuai dengan batasan-batasannya, dia tidak akan menerima siksa, begitulah. Wa amal kismu anapun utawi kism atau pembagian asani kangka nambetu fayakunu mu fayumkinu mungko iku mungkin at-tawassul apa tawassul bil riyadati kelawan riyadhah ila infikaki maring mecat anil ghadabi saking ghadab alai ngatasiman bi ikhraji hubbi kelawan ngetokake demeneman minal qalbi saking ati biaya lama gambari ento ngawuru al insanu sapa manusa anna waqtana ing temen istune tanah airiman al qabru iku kuburan wa istakiru tawigon tetepeman al akhiratu iku akhirat. Kita harus tahu sesungguhnya tanah air kita itu adalah kuburan. Tempat mukim kita, tempat kita kekal itu adalah akhirat. Kita itu dulu adalah penghuni surga, kemudian diturunkan ke dunia, gitu katanya salah satu anu. Nanti diangkat lagi oleh Allah ke surga, kecuali orang-orang yang tidak mau. Wa inna wa ana dunya lan temen setunyo makbarun iku persimpangan atau jalan lurus. Ya artinya dunia ini hanyalah persinggahan. Nyeper, apa nyeper itu? Iya sama nyeper di ambu aja Pak dong. Mampir. Iya mampir. Kita hanya mampir di dunia ini. Wa tazawadulan gawe sangu sapa insan min saking dunya qadrat darurati kelawan kadare kebutuhan. Nah ini di dunia ini kita bekal dunianya secukupnya saja. Ya, ingin mobil cukup. Ingin sedekah cukup. Pokoknya cukup lah. Terus ke rumah cukup, terus kabinnya cukup, pokoknya cukup. Sesuatu yang lebih dari cukup wa mau te perkor waro azalika yang dalam durine mengkono qadrat darurat fa wabalun mongko iku bahayani. Justru yang berlebihan itu menyebabkan bahaya alaihi melarat ing ngatasi insan sakiri yang dalam gondot tapi insan varia. Justru kalau berlebihan itu berbahaya. Sesuatu yang berlebihan paling tak nyaman ya. Tidak usah bingung-bingung sudah. Makan sepereng kenyang juga kalian. Enak kan? Dupereng. Kembung. Mana kembung tak nyaman? Saya iya. Kadang angannya padeng cukokan deh. Tak lebus paruh. Kenyang gelup. Oh junduk iya, tak nyaman. Memang sesuatu yang berlebihan tidak enak. Tidur berlebihan, getur, lemes. Seperti itu. Cinta berlebihan juga seperti itu. Bikin galau. Hojeng berlebihan juga tidak benar. Subuh 2 rakaat, Quran tambahin 4 rakaat. Tak benar begitu. Fariyadho tumongko tawi riyadho topo broto fiadha ing dalam iki kialkis muasani tantai ku dadi katok dadi puncak apa hadha ilakom il ghadabi maring megot ghadab atau bedol ghadab wa tawi kom il ghadabi nadirun iku longko cidan kelawan temenan wakotan thailand teman-teman dadi puncak dadi katok ilaman opo riyadoh ilal man maring nyegah min istiqmalihi saking gunakake ngelakoni kismisani
wal amalilan amal bi mujibi kelawan kang netepake kisnusani wahwa atau wahwa utawi itu amal bi mujibihi ahwanu iku luwe gampang al ghadabu utawi iki kumertelaake ghadab lillahi krana Allah taala marah karena Allah. Ini kadang kita saking cueknya tidak marah sama sekali, bahaya justru ya. Faina mongko temen stune kelakuan kot ya gedobu iku terkadang bendu ala mungkar ning ngatasi perkara mungkar korofa kang benci kang benci atau sengit hu ing mungkar insanun sapa manusa idza ra'a rekane ningali sapa insan hu ing mungkar au sami'a ta krungu sapa insan hu ing mungkar fayadharu mongko pertela ghadabu apa muringe insan wa yadhkaru lan nutur sapa insan ismau ing jenenge mungkar wa kana lan ono kiri ya ala mungkirin ing atas wong kang nglakoni perkara mungkar wa kana lan ono al wajib apa kang wajib ayuzhira iku yen to mertelaake sapa insan ghadabau ing ghadabe insan alai ngatasi mungkir bil amri kelawan perintah bil ma'rufi kelawan bagus wa nahi lan nyegah anil mungkari saking perkara mungkar wala yudhira lan yetora mertelake sapa insan hu ing mungkir ala ghairihi ngatasi liyane mungkir au yastura to yen to nutupi sapa insan ismau ing jenenge mungkir wala yadhkuru lan yentora nutur sapa insan hu ing mungkir bisu'i kelawan Allah. Ini marah karena Allah itu harus atau boleh? Kalau kita tidak marah ketika agama kita dihina, bagaimana? Ketika jelas-jelas pondok kita dihina, ya kita harus marah dong. Justru kalau tidak marah itu ya gimana? Ketika kita mengetahui orang yang berbuat maksiat, kadang kan kita marah. Wah, kecil. Itu. Mendengar namanya bajingan tuh sudah, bukan taunya mana? Anggaplah, siapa? Anggapnya mana terong, bukan taunya mana terong. Wah, terong deh umpamanya bajingan. Apa terong dia? Terbucok Ini tidak seperti itu. Maka yang wajib kita harus menampakkan marah, ya, harus menampakkan marah, namun dengan cara yang bagus, dengan al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Cong cede iya. Allah cek babuan. Jangan minum kamu ya. Jauhi minuman keras itu. Cor-coran ceno. Jauhi minuman yang memabukkan. Cek lakonen. Begitu terhadap orang yang mabuk. Jangan disebutkan namanya, jangan disiar viralkan, jangan. Mon anakan Pak Genteng dia benar buk mabukan, benar cangkruan tak pernah bejeng. Anakan Pak Genteng dia, di anakan bu Genteng dia. Ini jangan. Setiap pecah, tidak boleh seperti itu. Tidak usah disebutkan namanya. Tutupi, kasihan. Ini cek pesoen. Apa di mesos mapan? Ada ya? Nyaman mesoen pak coba. Koceng deh umpamanya ini umpamanya. Jangan digitukan. Bok ada nggak koceng. Tak apa, dibagi nggak ban. Nggak koceng. Bang ini umpamanya. Jangan dihina sudah. Cukup diarahkan. Fa innahu mongko temen itu mana fadhi salah satu mongko tawi kila telu memaku setengah saking perkara yumidu kang samar zikruha apa nutur salasa alal ulama yang atas ulama. Namun jarang sekali ulama yang bisa seperti itu.
Jarang. Gitu ya. Ulama itu ada ulama su, justru berbahaya sekali ulama su ini. Orang alim yang tidak berakhlakul karimah. Itu sangat berbahaya sekali. Fadhana pemane anil awami saking wong awam fa innahum mongko temen istune awam ya dzununa iku padha nyono sapa awam ana ta'ajjub yang temen istune ta'ajjub wa rahmatalan rahmat wal ghadabalan muring idza kana kuari kala idza kana kuari kalane ono apa kullun minat ta'ajjub wa rahmah wal ghadab lillahi ku krana Allah taala. Yo kana mongko ana apa kulun minat ta'ajjub wa rahmah wal ghadab uzun ikutin ngapura fi dzikil ismi yang dalam nuturake jenenge wong kang nglakoni mungkar wa huwa utawi kadang begini dek remah kabar paijo dia mo duh nes serban paijo berapa paijo tuh naudzubillah min zalik itu sudah tidak boleh. Karena bahasa na'udzubillah min dzalik ini identik kalau paijo melakukan perkara jelek. Secara otomatis kita menjelaskan kalau paijo itu berbuat jelek. Itu seperti itu. Tidak ada kabar dong. Bro, gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Kabarnya Cikra bagaimana? Duh, kasihan saya Cikra. Kenapa? Yokom. Apa Yokom? Ngeberbung karena acem. Ada apa cek bukan acem mak ya tak tahu lah kurang kelakuan ki. Serpok benar aja bu mabuk tuh. Naudzubillah min dzalik. Tidak boleh seperti itu. Silakan dicek dalam kitab Riyadul Bati'ahnya juga ada, dalam kitab kajian kelas 6 juga tidak diperbolehkan. Bismillahirrahmanirrahim. Waw tawi ya dzununa ana ta'ajjub ilah di atasnya itu khotooniku salah balil murakhasu bale utawi kang den murahake fil ghibat yang dalam ngerasani hajatuniku piro-piro hajat maksusotun kang khusus laman duatun ora hajat kang sunnah fiha ing dalem hajat an zikril ismi saking nutur jeneng kama kowe perkosa tikang bakal teko zikru apa nutur ma begini ya. Mengerasani apa mengerasani itu? Menggunjing, ngerasani tidak boleh. Namun satu waktu ketika dibutuhkan boleh. Contohnya apa? Contohnya ketika pilihan ada 3 calon. Mana yang di mana saya pilih? Allah cuk melejia. Ada apa? Mon jia lebur ngakanan pesan rakyat. Allah cuk melejia. Ada masalah ini. Malaysia nomor Pak, nomor 2. Siapa nomor 2? Pak Mo. Allah cuk melejia Pak Mo. Takut bernyarak Mo ya. Siapa? Pak Pako. Allah cuk melejia Pak Pako. Ada apa Pak Pako? Pak Pako je mabuk melulu. Allah pokoknya. Tidak masalahnya kita maghrib. Jadi hanya ada beberapa kejadian tertentu, hal-hal tertentu yang boleh kita menyebutkan nama dari pembuat mungkar. Al-ahkamu ta'i pira-pira hukum al-fiqhiyatu kang bangsa fikih, al-fiqhiyatu kang bangsa fikih, al-muta'alliqatu kang berhubungan bil ghadab kelawan ghadab. Al-ghadabu ta ghadab biasa bil asbabi kelawan milang-milang pira-pira sebab al-muharrakati kang ngubahake lahu maring ghadab qad yakuni ku terkadang ana apa ghadab. Ini ghadab satu waktu mahmudan iku den puji au mamdu au mazmuman utawa den wada den ina. Fal ghadabu mongko ta ghadab al mahmudi kang den puji. Ghadab yang dipuji bagaimana? Iyalah maiku ghadab. Fal ghadabu mongko ta ghadab al mahmudu kang den puji maiku ghadab kana kang ana apa ma fi janibil haqqi ku ing dalam arah hak wa dinilan agama wa zubbi lan nyegah
anil harami saking perkara haram. Awas. Sing gak meninggalkan gue. Sing gak lihat. Cik enom ye anggur je. Cik enom ye begon je. Kan dengan marah, ya kan? Awas sing gak. Ini dia masalah. Sing gak lihat. Ini termasuk marah yang diperbolehkan. Sing gak ya je enom, je ano. Ya enggak masalah. Tapi marah. Ketika kita ada teman mau minum, sing gak mau minum ibu. Haram dia. Enggak masalah. Karena takut akhirnya gak jadi minum. Seperti itu. Maksudnya minum minuman keras, minum mabukkan itu loh maksudnya. Walau ghadabu ghadab fi hadhil mawaqif yang dalam ikilah piro-piro panggonan itu ai janibil hakilah mahmudun iku den puji wadufu tawi apa wong min samroti saking buahe ghadab atau asare ghadab adamul hirati kuaranane cemburu alal haram yang ngatasi perkara haram. Maksudnya kalau kita diam berarti kita tuh tidak marah apa? Kita tidak jengkel kalau perkara mungkar itu dilakukan. Itu namanya apa? Du'fun. Dianggap lemah. Tampakkan marahnya. Tapi orang yang ngelakonin jireng laju ya, orang sepuluh. Kita sendirian. Ya cek kalmokal, jangan begitu ya, lober kita. Ya dengan cara lain, gitu. Waridolan ridho bidhuli kelawan ino, watarkul mungkaroti utawi ninggal mungkar. Artinya meninggalkan, membiarkan watarkul mungkari utawi membiarkan perkara mungkar. Tadasiruku sumebar. Jadi semebar apa mungkar watan mulan jadi berkembang biak atau mundak-mundak apa mungkar viral lah bahasanya mungkin. Kalau perkara mungkar dibiarkan maka semakin menjadi begitu. Maka harus kita lawan dengan amal ma'ruf nahi mungkar. Namun ada urut-urutannya, ada aturannya. Tidak serta-merta boleh langsung bakar. Nah, ada aturannya. Ja'at kofil hadisin dalam hadis mantakoma polafat mantakoma ora bendu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mantakoma ora tahu bendu, ora tahu muring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nafsi krana awak dhewe ne Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak pernah marah karena dirinya sendiri, tidak pernah. Fi syai'in ing dalam suci-suci kotu babar blas ila antun tahaka angin yen to den rusak hormatullahi apa kamuliane Allah fayan takimu mongko bendu sapa rasul biha sebab antun tahaka ilahiri antun tahaka hormatullah lillahi krono Allah. Rasul tidak pernah marahkan diri sendiri ketika beliau lewat dilempar ini, dilempar kotoran, tidak marah beliau. Enggak. Bahkan ketika satu waktu ketika beliau lewat kok gak ada yang lempar, mana ternyata sakit, justru oleh Rasul dibesuk, disambangi, hapot, dibawakan oleh-oleh. Ya semoga lekas sembuh. Akhirnya orang yang biasa melempar kotoran pada Rasul itu sadar dan masuk Islam. Kalau kita kan enggak, di mana aja sakit, bengkak kakek tompes, kan itu kalau kita. Tidak boleh seperti itu. Ya sulit, namun harus dilatih ya. Sedikit lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa waraddalan tumakwan saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anau teman istune Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi atau anjibuna ono to atajabuna ono to kagum sira kabeh min giroti sakdin saking cemburuane saat la ana yakti utawi ingsun awiyari kuluwe cemburu minhu tinimbang saking saat wallahu tawi Allah yaruwi kuluwe cemburu min tinimbang ingsun. Ini maksud cemburu bukan cemburu terus cemburu kayak kalau ada kita pasangan kita diganggu orang kita cemburu, tidak seperti itu maksudnya ya. Artinya kalau ada kemungkaran dibiarkan itu sakit hati lah begitu. Cemburu itu kan bagian dari sakit
sakit hati. Daripada sakit hati lebih baik tak sakit sekali deh. Iya. Pakai gigi mau sakit aja. Tak nyaman ngopi, mereng-mereng deh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi malah ini kena sakit hati. Wal mazmumu utawi kang den wodo kang den inomai ku ghadab kana kang ono apa mafisabil batili ku ing dalam batil. Wa yuhayyijula nangi akehu ing ghadab al batil. Al kibru apa gumedhe sombong wal isti'la'u lan kumaluhur wal unfatu lan angas. Wa hadzal ghadabu tawi kiki ghadab mazmumun ikuten ino to den wada den cela seraning dalam cara syarak. Qala dawu ta'ala sapa Allah ta'ala fi wasfil ladzina ing dalam nyifati wong akeh ya tamaduna kang padha berlebihan sapa ladzina fil batil ing dalam perkara batil wa yaghdabuna lan padha muring sapa ladzina lau maring wong kang lakoni mungkar. Muring berlebihan maksudnya. Wa idza qila ini aroma apa? DC ya? Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qila kana den ucapake lan are kana den ucapake lau maring man ittaqi wa tiyasira Allah ing Allah akhadhat mongko mekenani hu ing man al izzatu apa kumaluhur bil ismi kelawan nglakoni dosa atau al izzatu apa sombong bil ismi kelawan nglakoni dosa. Kadang ada orang je kalau diingatkan justru anyonyonyo justru melakukan gitu. Cek enom lihat cek rosorowan kok meni soro malah ngenom. Nah, itu berarti tanda-tanda orang jelek, sombong berarti itu. Wa qala lan dawu sapa ta'ala fi dzamil kufari ing dalam nacat wong pira-pira wong kafir bima kelawan perkara tadhaharu kang padha mertelake sapa kufar minal hamiyati saking sifat kesombongan atau panas atau kesombongan. Sodirati kang metu bil batili kelawan batal irja ala ing dalam nalikane dadi akeh alladzina sapa wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina fi qulubihim ing dalam pira-pira alladzina ing dalam pira-pira atina alladzina alhamiyata ing kesombongan hamiyatal jahiliyati kelawan kaya kesombongane jahiliyah. Wa zautawi kiki ghadab madmumun ikuten wodo. Amma idza kana. Sekarang bagaimana kalau kita yang disakiti? Yes. Amma idza kana napun ing dalam nalikane ana apa ghadab li nafsihi ku krana awak dhewe niman. Bagaimana tuh kalau marah karena kita sendiri? Kalau Rasul kan tidak pernah marah. Sekarang kalau kita disakiti kan pasti marah kadang kan? Enak-enak sholat, sujud, sotek telur. Kaayu jihala koyento den bodoni. Kaayu jihala koyento bodoni. Alaihi ngatasi man ahadun sapa wong suci au yusi au to gawe Allah sapa ahad ilahi maring man. Bagaimana kalau ada orang yang ganggu kita, nyala-nyala pada kita? Fal afdol mongko tawi kang luwih utama lau kedue man kasmul ghaizi iku ngempet muring. Yang paling utama tahan dengan emosi. Bisa ndak kira-kira? Dilatih insya Allah bisa. M150 bisa. Wal afulan ngapura aman saking wong zalama kang zalim sapa man hu ing wong wa salam kawiyolo sapa man ilai maring wong dan dimaafkan. Melupakan sih tidak, tapi memaafkan, dimaafkan saja sudah. Qala dawu sapa Allah taala fi ma'radil madhi yang dalam gon mentokake muji wal kazimina lan pira-pira wong akeh wal kaziminan pira-pira wong kang padha ngempet al ghaiza ing muring
wal afina lan pira-pira wong kang ngapura anin nasi saking manusa. Wallahu utawi Gusti Allah yuhibbu iku demen sapa Allah al musinina ing pira-pira wong kang padha gawe bagus-bagus kabeh. Asarul ghadabi wallahu a'lam. Ila mulfatul kitab al-Fatihah. Sekian dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.